Batsadi ba ba shakgetseng ba re go lekane. Batsadi ba ba bega fa barutwana ba ntse ba sa rutiwe kwa sekolong. Ga jaana ba lela ka gore barutwana ba saletse morago ka dithuto. Ba ikuela gape gore ba direlwe mabala a metshameko. Sekolo sa rona se na le palo e godimo haholo ya bana ho etsang tshita ho matitjhere a banya a bikinyana hanga tjojwalo. It's overcrowded and then less teachers. So ke bothata ka sekolong hore matitjhere a kgone ho attenda di-class tsena kaofela. Maemo a sekolo sena ntate ha monato bana re le batswadi ralla bana ba rona ba tla sekolong ha ba rutwi ba tletse fela sekolong ho tloja jwale taba eo e ka sekolong ha e re tshware monate bana ba khutla fela ba sa etsa mosebetsi wa sekolo ba sa fuwa mosebetsi sekolong maloba go bua le maobane go bua ka taba tsa matitjhere a short ke nnete a short ntwe ke sa utlwisise why nako e bana ba thoma ba dira sekolo sa bana ba sa khona o ka batla matitjhere pele ba itse gore go tle go na le sekolo ka moo le kgotlatsamaiso la sekolo le re le swabisitse ke ka moo lefapha le gogang dinao go ka tsiboga. Nna as a chairperson ya sekolo a ke a kgotsofala because ho saletse morao ke dithuto tsa bana ba rona from January until now bana ba tsebana le subject tse ba sa di rutwang potso ya ka e thata ona jwale gore na bana no ho ngola di exam ba senang di teacher bona di marks ba tlo dinka kae more especially bana ba yang grade 7 ho shebua report di results tsa March le tsa June so bana ba rona ba tlo fumana sekolo kae more especially hona jwale re ntse re na le mathata bana ba sekolo sa Matla ha ba ya high school ba sokola sekolo re sa le fo lefapha le re kwa ntlheng sekolo se ne se na le barutwana ba le Dikete di le 250 le re le kgonne go isa barutwana ba bangwe kwa sekolong se se gaufi ebile le ntse le thapa barutabana ba le bantsi. Re etsa philetso ho batswadi gore ba dumelane le rona gore re sebetsane mmoho re etsa bonnete ba gore re solve problem ya overcrowding mo Matla 1 re etsa bonnete ba gore bana ba ya move from sekolong sena ba sekolong se seng so that ba kgone gore matitjhere a ska ba le pressure e ngata the district e sebetsa ka hohle gore matitjhere a be teng both Matla 1 and Matla 2 so that thuto e tswele pele. Batsadi ba re batla tswelela ka ditshupetso fa dilelo tsa bona di sa tsewe tsia.